kedoji pu la tribal atum aphan kaprek kaprek a tribal atum non dak nangdothip pu ajoine ta tumi Augustine Kramsa lapen nangtum la APHLC non team atum nangta tumi kachipho lo labangso aputhak nanglihin pen than tha. Alam lapulo, J.I. Kathar alangli ingho pen ningjevek alam lo he. Kedamtang November 24, ADP aphi along kadokave tribal pu amen pen hedi, Adivasi atum aphan ta tribe pu amen pen, lapen ke kaprek kaprek a tribe pu amat, tribe pu tribal an nangon pu amat, ladak alangli abangke thak damdedet. Amat tribal atum aphan an ke dak ke Karbi Anglong land pu longle, dak ke tribal land pusi pudei pusi alang ningje dak lo meeting along. Alam Naga inut abangke kali Karbi Anglong punai bo, pu longle, Karbi Anglong pu longle lake tribal land pusi lake ekdom puvek nai lake tribal land lake Karbi Anglong land pu longle pu alam lo. Amat ke-ongdung keche aso atum aning arong prolo. Amat dhum dham ekdom kevang la, Nagaland ahoi border ahoi ekdom forest along le ante hedi. Latum ekdom dokhol laplo, ekdom hem chekim laplo arong ekdom kevang ke-ongso kali anke ha Kokrajhar pen a tribal, bang dak tribal hian chehanglo. Vang-o nonke inghap ingpu vanglo pulo jo. Ha, ha. APHLC atum inghap ingpu vanglo. Longle kacherai ma kacherai anjalo. Tribal pulote kelong ma kelonglo vang-on. Komat Manipur a tribal vanglo, Kokrajhar a tribal vanglo. Anke non hedi, Chakma atum aphanta, ha, Bangladesh a Chakma atum ta dak chance do ba vang vrelo. Oi, oi, oi. Ante komatlo labangso tovar kangpu ke? Jo laso alam lo. Komatlo laso tovar kangpu ke? Vangnon pu komatlo laso tovar kangpu ke? Are, bahira a tribal aphan le itum kepudam kali, Karbi Anglong a tribal atum neke itum ding chijangje di. Kalang, kalang. Lasi bahira tribal atum kehang vare ke China bethe bethe tribal hang vare pulote itum ladak Karbi Anglong diaro beta din kedo chetangji, chejangji ma? Chejangji. Kalang. Lam pusi, lam pusi hedi. La lam pusi itum ke oppose lo, lapen la J.I. Kathar abang hedi. Anita Mech pu hedi. Anita Mech pu aphansi a in charge pitikanglo. Haladak border along secretary si pilo, arlo arlo pen ke. Amat Anita Mech abang keklem thu abang ke, Anita Mech APHLC along Rita Kramsapi adim si lang phade pek mati di. Anita Mech abang ke longle akhali konatsi kedo ma? Rilo. Anke monit dak vote bank chebonailo. Tribal aphan la longle hedi. Kaprek kaprek a update pen kevang tribal atum aphan latum peklo. Anita Mech karbar lo. Anke forest land ekdom jor laplo latum. Ekdom jor thor thor ke chichi kam the ni ma he. Itum Karbi atum ke, Karbi Anglong pu kachipulo. Anta imek dai dun o-a. Imek dai o-a bang ji chi bang langdun prong. La non keja APHLC pu, J.I. Kathar group atum hedi. Hem arlo si adigli pangtang cho. Non la itum kachibhong along ke hedi. Netum nangkacherapdunji kalilo. Netum aphan nangpudun torong. Pa-en nangte, pacherai nangte, tribal ke latum pu hala J.I. Kathar dialogue ateng lo. Lake khei kepavir cha di. Latum aphan Karbi Anglong me phlung yuye pulote hedi. Lake tribal atum pu amen pen hedi. Akaprek tribal pado thip atum ke. Election pathui dun pa la longle kachojor, longle kepek pensi atum election di kepathui dunji pu ja. La nangthan peme tha, ke-ongdung atum aphan Karbi atum aphan nangthan pesi pisini tha lake. Lake chokchedetpo lake. La longle kejor, phelang kejor alen pen, longle kepek, phelang kepek alam pen, alen pen party dak klem itha nangne. Kalang, kalang. Laso alam ke lake Karbi atum aphan danger pik lake. Acha, tribal atum ke, tribal atum ke ha 1991 aphrang pen kedo atum, halaso atum aphan abang ke tribal atum ta laso abang ke to kedo ajakong dolo he. Tame non kaprek kaprek akimi atum aphan ke la kajakong pek un-e lapuson lo mati di. Tumi si vang bara lo, tumi thik si vang bara, 1961 aphi ke aphi alam lo. Tumi si kevang na 1960, J.I. Kathar pudet nang si ke para rah pulo kevang. Ekdom chichi chichi ape tilu krai ho kevang. Tribal land pinang mati ko. Kalang, kalang. Lasi latum keklem abang ke, ot langno keklem abang ke, Karbi Anglong arat atum, Karbi atum la me-o pu pudun nangne. Lasi itum ke Karbi atum ke okora pik. Itum kacherap, kopul kacherap nangji ma, hala abang itum chiji am thekthedet. Kalang, kalang. Non abang ke itum ke thek si kachekrong, kere si kachekrong. Longle ke ahui ke an chepek bom itum ke. Te, itum kopilo dolang. Lasi Karbi aphan thenglo choklo. Augustine Kramsa longle cherai pu. Are Augustine Kramsa kacherai ke adang along cherai ba, avedet si Augustine Kramsa ke cherai avedet lo. Augustine Kramsa ke pulo, nangtum Karbi atum nangcherai dunnon, bang nangkechiloklo pulo. Non abang ke, J I Kathar group atum abang ke, Kursing Timung lapen la Kheri atum J I Kathar group atum ke kopilo. Augustine Kramsa aphan plung jui nangji, haladak Karbi pu achili chela ta avedet nangji, lapen haladak la non alangtum kepha tribal atum ansi pidut chot nangji. Lapen hadak alangtum vote bank bonai tu. La itum kroikre dak si, CM sir aphan itum tumi memorandum pidamlo immediate eviction nangji lake. Kalang, kalang. Lapen ke lake phurkimo. Lake phurkimo si itum ingthurlo. Labangso abang ta ke pudetlo. Netum J I Kathar nangchakang pame apot, netum nangchedan dunji, netum long nangji, tribal land apot, tribal ta netum kelongji abhag dokok apot, netum ke nangtum ko-an ma ajakong, netum ta la-an abhag nanglongdun nangji pusi abang ke ingreng oret ko. Danger la Karbi Anglong a-finish atum latum, anti Karbi Anglong latum keklem ipu. Lasi nangtum chini peme nangji laso ahormu ke. Dei. Kalang, kalang, kalang. J I Kathar ke IAS retire apot, thek-o apot. Alang ipuan. Ling itum dun nang, hili dun nangnelo pusi latum kipu mati di. APHLC J I Kathar group ke di. Kelun. Nai, akam lo lahelo. Lasi lake pini neliphan le kesung chot kali. Nangliphan le kesung chot kali. Keduk ke la Karbi Anglong arat aphan ke akesung alam lake. Kalang, kalang, kalang. Anke dak ke non ke tribal pu amen pen bagai nangsi ok udah lako. Tangte atumi la kachebohong, ata atumi latum laso alam ka, alam thama kachebohong along, mane kachepho along. Lason dom aphan kopisi non abang ke action en ponthulo non aphi ke. Hala J I Kathar group atum Anita Mech atum ke donoi, donoi phereri pusi kipu. Donoi, donoi netum do pusi kipu latum ke. Anita Mech la J I Kathar group ke donoi tribal land lake mathari. High Court tame, Supreme Court tame lagile te mo itum nangcherap dunpo pusi aning pathe thurong. Amat non itum abang ke jat sitame itum ke ipran damon, ivi phikbu non sitame, emethang alongri longpa ke itum ke labang cheraikom nangkok iko. Kalang, kalang. Hemprek kehang he aphrang. Aphrang ilongle adui ahoi itum chipithir nanglang mati ko di. Hemprek kehang bom, pu longle kechoyor bom, Hemprek longlong, nanglo kedopo. Konatlo itum kedopo. Hemprek, Hemprek, Hemprek pu longle ke chepek bom. Kelun, nai akam, kelun, nai akam lake. Lasi nangtum lahai hui abang ke Karbi keludet akhei aphan pachini ta. Pachini tame lahai alam. Ante mo epap dokok itum aphan. Kalang, kalang, chok, chok. Kethek atum, kere atum, kachini atum ta. Ame kedo atum ta lahai alam nangthanthe pu Karbi atum joklu atum ke nangpulipo. Okora o itum ke, lasi J I Kathar ke pulo ke, mikir okora, mikir okora pu nangpu ira ke lahelo J I Kathar ke. Kalang. Ahok pen ke tu okora pi posil ba nangpu ira lo. Itum ke nang okora re, itum ke lasi, la okora dong dodundelo itum ke. Lake itum ke pajor nang, Karbi Anglong along le pejor nang, pulo ke chekroidunde. Lapen ke tribal land puchot nangji, Karbi land pupedet nangji pu along ke chekroidunde itum ke. Itum abe nangdun tame, nangdunde tame. Chok. Are Karbi amen kachelong, aphrang ke Mikir Hills pulo. Mikir Hills pu ajoine pen itum padevelop lo Karbi Anglong pusi tok nangji, Karbi pu amen en nangji pu amen pen. Laso Karbi pu amen kachevan ko-an kachesong, kachesong, kachesong pusi Karbi amen kevan lo. Lasi alanglitum non APHLC J I Kathar taba group e 2 minute pensi Karbi Anglong pu kepavirdetji pu ke lake hedi. Henopik akam lake. Chinilo? Kalang, kalang. Henopik akam lake, laso ahormu abang hedi. Itum lake ne kaningje, mane Kong Rongpi kaningje alam, lake ko mane J M Hanse kaningje alam pu kali lake. Latum si kaningje, kaningje chot le pu jongsi, netum abe ta nangdundedet. Netum aphan jongjung si nangmatha chot pulote lake Karbi akhei mo virdetji, netum ke jongjung nangmatha kali. Non hangdun sersi ajoine, tribal land, tribal land pusi pure, Karbi Anglong land pu pavir nangji pu, a party o pura thepiklo no. Lake matha krang nangne. Kalang. Mo ehotru atum chan pame, ehotru atum ong pame lote Karbi atum ke engke to chesong nang pulipo. Hala PGR, VGR ta lapu helo kechokche ke itum Karbi atum si kechokchelo. Nangkedo che ahut than ta pudunde. PGR, VGR ta bang le kevang kali. Itum si kethai, nu thai ni itum. Lake ahok alam. Non Tuliram CM aphan nang eviction, non eviction, non puki puki toi reke hedi. CM aphan arpu kechiji, CM aphan arpu kepasunji pu amen pen alap chot nalo. CM Tuliram Ronghang ke dak monit buhai dunde la. Halaso PGR, VGR kedo ke amahang kathekthe la. Laso ke-ong do party nangchelarlo, ASDC nangchelarlo, CPIML nangdolo, Congress nangdolo, kaprek kaprek nangdolo. Kali ma? Pi apot eviction dethedetlo. Laso bhejal abang ke Tuliram CM aphansi bok hupji pu yan ma. Mo J I Kathar ailo te J I Kathar eviction non. Halabangso PGR, VGR along monit kepapleng non bang akhei ke keso kebi hu huta Tuliram Ronghang ke dak kapabohai ma. Kali mati. Kalang, kalang. Angton pemai pu re nangji pu alam CM pu apot. Ke meme ke nun ta bok e nangji pu alam ave mati. Oh. Lake, ya lake CM ke bang klem thek akam bang klem lalu. Mo J I Kathar ayo te bang eri pole, bang eviction ji pu pol, eviction pole. Kechokche ke non ladak ta. Non ke itum ahoi along ta itum dak dori pusi pudunlo, ta APHLC J I Kathar ke ya te donon pu. Lata mo hadak PGR, VGR kebonai atum dak ta keche papleng thupo. Lasi non pen katharli uta nangcheram de ke. Tumi itum kachebong bong uta APHLC J I Kathar group ke di. Nang reng solo ma so si ma pu hedi, phone pen nang call dun lok ilitum aphan. Lasi ne la ta bangso pusi ne nun mani aphan ingchek thorthor delu. Kelvin pu aphan ingchek thorthor delu. Itum ke pu ke kacharplung lok lo. Nang cherap dunji kali, nang kangnek dunlo, hatam ari nang kacharjap dunlo. Oh, alangtum tribal aphansi, tribal amen pu, tribal land pu amen pensi, kaprek akeche aso atum aphan, kaprek a tribal atum aphan atum ke longle kachopalar mati ko. Amen ek latum adi, akejoi kali, latum kehang la kaprek a tribal atum aphan. Arlo arlo latum kopine kopine kachingki do. Oh, lasi atum ini lagi anthi ni pathelong kali. Lake dang lo mo do tribal kali mati ko lake. Kalang. Akaprek do, akaprek adet ke ba tribal mati ko lake. Chuhet lo si apa langdi puthak. APHLC atum. J I Kathar APHLC atum puthak chuhet ASDC atum angbong pen. Atum a party pen bang protest dolo mati ko. Ati aboso kalima kalang ma pu de ta ho so ke. Alang alongsi kam klem bom lang, J I Kathar alongsi kam klem bom lang. Amat ne ta ho so ke kalima kalang ma pu mati ne ta mongdun loilo. Sita investigation damlo, ahokpet haladak a spot along damlo, hadak Hajong, Dalu, Koch atumsi do. Lapen haladak Boro kali sita Boro apini si ipla titi atum do. Lahai ke stop hedi. Kopilo pulo tangte ape si ipla be tribal ape si ipla. Abosle kali, itum arju dam-etlo tumi. Kaprek adet pen kevang a tribal atum. Ladak arlo kong pen kevang a tribal atum. Kong pen vang a tribal patan longle pek dei pulote lake dorde deji ko Karbi Anglong ni. Kalang, kalang, kalang. Laso alam lo.